khapang swrangkha. Hingra bubar pante thai mwchangwi phaikha. Sal kolokma ulo ama osa le phaikha. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Chwng le rwngya, chwng le sijaya, nono kwtwi khe lobwi ringnani. Chati sogwi chwng khulumna, nwng se chwngno hamari rwrina. Chwng le rwngya, chwng le sijaya, nono kwtwi. Hamkrai rok mankha nong club ni thete. Taklai bising to kaham no tongo, chini o club actually, chini to actually emon somoi tongmani ang cashier o jaga. Kintu prothom Bisram, prothom circle wngmani, a platform o a Bisram cashier, mane je khelangmani, first ang no thungdo. Oro chini elaka ni first. Oro gire de, gire de chwng joto no. Actually, chwng tini chini Kolang club ni wngwi bisojong nai. Chini o club ni bagwi, tini wngwi bagwi, hai si do. Jotono chini o club ni bagwi. Actually, kubui nango, kubui sara dunia kunu kwrwi. Kubui kwrwi, dunia kunu kwrwi. Oro emon lala jing tongkha sa, actually chwng wansano twi cho. Wansano twinai, oro Bangladesh ni borokno oro chini Tripura habwi tongkha. Sudu phaidani bagwi. Actually kubui kebo kwrwi. Oro Maharaja no eno borok sao do. Kilometer khaini hai si. Maharaja no, chini Maharaj. Actually, bini rang kunu chana nwngnai ko obo to to. Oro Maharaja no onek borok sao. Bini a juta no somo kwrwi. A Maharaja je kwrwi ta bini a obo tamnai muno. Na, ja basta bai si. Rajbari. Sara Tripura a Rajbari kwrwi bini a juta somo kwrwi. Tangwi ma khe kelem khaiba. Tini ta kaisa nukha je tang manai bro. Oh, mwtai manai phu. Nwng mwtai manai tongo, soto soto borok tongo le. Abo to thik ya. Abo to thik ya ble. He diba, abo to thik ya. Na, na, Maharaja sara kebo kwrwi si. Abo ang bono danwi manai. Kubuni bising kebo jodi Maharaj no kebo hamya khe ano sadi ang sanai bini loge ang bono talangai si. Open hai si. Mo khe chini Kolang club, chwng chini bising chini mwtai bagwi. Hai te ko. Abo khe ang somorthon. Pathalia Ghat ni bisingo 2 number ward, Khengrabari, hingke chini club ni bumung kha Luku Hamkrai Club. Sana thangkha hingke Luku Hamkrai Club ni swkang hingke Kolang Club wng tongmani 1962 sono mo establish. Boni yagulo chwng 87 88 sono bono chwng Bangla ni no Kokborok bai, chini kok bai Luku Hamkrai Club hinwi chwng songchakha. Boni pore 88 sono chwng registered mankha. Chini club ni registered number wngkha 1878. Boni yagulo chwng khela dula tai je bidya ni bagwi, chwng rwng ni bagwi Saraswati mwtai tai Kali mwtai khlai phaimani. Tini obo a Kali mwtai bai Saraswati o simi chwng bathakliya, mwtai no diyaina bagwi chwng chini ama Durga Puja, orthat chwng Osa mwtai hinwi nai chwng songchakha, tini bai bisi charo khlaikha, bo chwng paiphlaiya sak khlai thanna bagwi chwng uansukjak, hingkai chwng boni logi logi somajni swngcharni samungbo chwng khlaio, chwng je parisak chini oro mansukya, chuksukya, borokno bo chwng chubai tongo. Boni bagwino chwng tini mo Osani logi logi jotoni bagwi hamari nai nai chwng protek bosorno bisi brum brumno chwng mo chwng palai tongo. Bo twima o khibilainai tini khe? Chwng mo Bijoy Nodi twima o khibinai, hingkai mo Bijoy Nodi twima o no chwng protek bosorno chwng o murti bisorjon othoba mwtai amano khibi rohoro. Actually, agi khe Kolon Club tongmani, hingke chwng kok pharka sachi, kisa swkang dara bo sai thangkha, mo khe Luku Hamkrai Club. Actually, club mane kaisa songstha, chwng abo social samajik kam bo khaio. Chini para rogo kebo jodi kisa misa mane chukya borok no hingke chwng sahajyo khaio. Oro mane sudu club ni under o bo yabo, ei amchaini ganani borok no bo chwng chubanai. Chwng jodi khobor manai tong hwnkhe, aboni bagwi sao, mane, somaj no kam khlaina thang khe, jotoni bagwi no sohojogita nango. Ani kok oro no.